Beta mo izin dong, mo pi di Siwang Parades, pi deng tamang-tamang. Apa? Weh, stop, maso, maso, maso. Pemerintah itu bilang 14 hari di rumah tu untuk ko belajar, bukan jalan-jalan kaluar. Maso, maso, maso. Enak sa bajalang. Eko! Ya. Dengar se pung bapa tu. Ya, ya, ya. Bajalang, bajalang. Pemerintah ada suruh tinggal di rumah, belajar di rumah, mo bajalang. Tinggal, tinggal, tinggal. Ma, Mama, beta mo minta izin dulu. Beta mo pi pacaran, tapi jang bilang-bilang papa e. Eko, ose ini orang tatua tadi baru abis bilang saja kata jang kaluar. Ose su bale kaluar rumah ni, Eko harus talalu amat lai e. Papa! Sudah, se sini masa. Ya. Bagini, beta musti biking. Mau nih, ana dong, eh. Eh, Papa, mo pi mana? Papa ada mo pertemuan deng ana dolo. Eits! Pemerintah kasi 14 hari itu untuk kerja dari rumah, bukan kerja di luar. Dudu, dudu, dudu. Hei, Yohanes, ose ni ada baru larang ana seng bale biking akang lai. Orang tatua bagemana ini? Amore. Eko, dapa lia mama pung sepatu ka seng e? He, la mama mo pi mana? Asal se larang ana katong dua par tinggal di rumah, padahal se mo bajalang lai. Batul. Maso, maso, maso. Maso. Maso, enak saja.